Se fáiln tugadtí Páirc Seán McDermott a gcurad drumarúis cléthe ceathrú ceannis I bell na man agus an dá ar an réig chun caihananta átha clia agus dún na ngáil a tairt aigeir chéile agus áit na cluichí lechanis ar fáil dos na bútóirí. Tá ag súl go mór leis an gaibhland agus an slua a bailúisteach a gcónaí an sa scamlachan sa tróna ach te agus sa tróna deas chun pelle. Bhfuil caiimiid súl chun ceing ar na fórna agus tas nó míad le hátha clia ar dúis agus lína lán chúláidir ag átha clia le Ciara Trant Gestóban agus Lia Caffrey. Tá go athhrú dénta gatha clíad an cluiche se agus an chéad cean sa lína leachúil agus Sinead Goldrick Harnash ó Gortú. An tarna athhrú dénta Lorna Park le Kate McDade, tactaisteach taobhla Jennifer Dunn. Tá tosathe den chéad scoth gatha clia, Camád Súl Tránóna ar Nicole Owens, Carla Rowe agus Sinead Ahern. Agus inis fuair gún na ngáil agus gáthhrú dénta freisin ag banistóir gún na ngáil Sinead Maxi Currant an cluiche mór seo. Cosantóirí maithe acu le Lady Evelyn McGinley mar lán chúlaí agus Nicole McLachlan agus Amy Boyle Car Lasmodú. Tás nó ag Katie Heron agus Niamh McLachlan an Lorna Parka agus na hathir dénta meascna dosathe le Suzanne White agus Deirdre Foley teachtasteach sa bhfoireann. Beis ag glóir taspántas más scórála uatha siúd agus ó le Lady Yvonne Bonner agus Geraldine McLachlan in Neo freisin. Se an dá ar na Mother Park agus réig chun Imirthe agus ád ins na cluichí lechanis ar fáil dos na bútóirí beag na bútóirí le cúnta na mí na cúnta na gaillimhe ach na súla ar fad ar an gaibhlant áirithe san réitóir fear líise mar Lár Parke sinné Kevin Phelan agus an dá ar na déanamh na Hollowúchan Dernachan so dar nó átha clia teachtasteach sa cluiche mar raibh na núdar agus iad ag dul Harnash Gír dul neiste na cluichí lechanis agus go dainn na cluiche ceannis ach dún na ngáil. Well, tógadh siad inspirád ón mua bhí chu i gcuine átha clia in san cluiche lechanis na strahan níos túis go mbliana further gá chúil déanaach ó Emma McGrory agus Yvonne Bonner a thugann buadómh agus ád buint amachchan san cluiche cheannis i gcuine cúnta na mí cluiche bhí cóngar goach an bua ag an deire ag cúnta na mí ach taspáineann sé go bhfuil na fórna cóngar goach chun i chéile. An tain fantáiste beidir bheoh ag gatha clia tá trí cluiche stíigh chéile búite teacht go dtí an stad áirithe seo ins na boutaí ag teacht an san neomhúidir i gcuine fan cabháin go héasc an céad lá an san bua éasca go maithe gcuine hibredáin agus an san an bouta deir na céigeráidir cáilethe agus ar anathe spántas a gcuine muo i bortlí se caiicí so chun an áit a dhéanúin sa Tránóna. Na honathe ag fáil fé régla teachtasteach tín seastáin an sa Tránóna agus na fórna a déanamh na Hollowúchan Dernacha banistóir átha clia maithan son sinné Mick Bohan anna haíige dar nó thar na blianta agus iad ag iarraig dul chun ceang a dhéanamh aríist an sa imlíana agus séadán gaotha beidir ó thaobh na lámha deisisteach tú taobh na lámha cléad an farc ach ní dom go gcuirg a le héidisteach mórrán ar cuasaí an sa Tránóna agus sin beagnach réig le haig an tárán náisiúnta árán na bhíon i Páirc Seán McDermott.
Sean Tyrone náisiúnta an Park Sean McDermott Gora Drumarúis agus gá ahrú anna dhéanaach dénta gatha clia Lauren McGee a caithh iver fithe teachtasteach nó Niamh Collins agus Lindsay Davey caithh iver fithe cethair teachtasteach in anna Sinead Ahern má se gá ahrú fir dhéanaach dénta ag banistíocht átha clia don cluiche mór seo caithflant Harbheith tácht ach an dá ar an dultaisteach a ggheirceal chun na focail léarnach a bheitá lena chéile agus iad ag géirigh bheith cinnte go me sé dábalta dul raig go dtí na bouty lechan is Shinnansbrook an réiteoir fear líse dul amach chun gainge olivú agus leirt leis na muir agus gainge eile anas go me sé olив chun féile chahabh áde idir bhirte Lár Parka agus dar nó Mohammed ar cóscóir ag deirna himmartha be gá le hangbreise chun na fórna seo scarúnt óna chéile fééis de pelle ag réibh go mórtas TG cethir pelle man an deir seachtanas agus an ceire cluiche cehrú canis arsúl Trach nóna agus dá bhrí sin fééis de pelle ní léon cheist fé átha clíanais meisteach in Ceirceal agus iad ag géirigh na sucrathe deirnach a dhéanamh tá míad beag na golamh don caithbhisteach agus a dúngáil fós i Ceirceal ag leirt lení chéile bhí buamháin agus buamach gona fort leir agus chéad bhouta don comórtas críomh caileidir gona chorcaí ach éigentar a cholíidir don cluiche cethir canis sa bhéidir gur bhuaigh corcaigh ar Fort Larga agus tháinig an dá ar namach ar bhar grúpa. Nes dún an gála dolisteach go dtí na háiteige agus sin ag súil go mór leis an gaibhlann sá cuoinnig nuair chas na fórna gona bhí chéile in san anna díreach ceann chéine an tam sá nora in na cluiche cehrú canis bhí cúlín idir na fórna an bua an lá áirithe sin ag gátha clíomh bhuichas ach go háirithe do gá chúlúntaach for Carla Road if do ag gwine do seach tá ag súl le caithflant a bheith dúra chócóngar can so tránóna agus an dá ar an réganis le haid caithfaisteach na pelle. Is an réiteoir beth na cholamh agus é dúrcha cinú go bhfuil gainge ins na háiteach cearta agus go bhfuil na muir agus na muir cúil agus gainge réig don fel a bheith caitisteach agus tá sé sásta go bhfuil an úrdóir chuthair bronnige agus sin ag sú leis an gaibhlann ó an gaithfaisteach seileamh ag dúna gáil agus déanta go maithant sanna cosisiúda iad ag géirigh tús maith bheithá fé mar bhí chun san bouta cehrú canis an nuair bhí héna dó ar clár na scóracha i brab na súla agus seochúí dúragós ar góir. Ceantá sleáinisteach go fada le Niamh Haggerty dul ar rúthir sprálid Iirechtaí mar sin na chuiristeach tá cúpla scór maithfuite cés a comórtas críomh lína tá an International imreoir Lár Parka sin iad captain Niamh McLaughlin Carrick tastáilú hí siúd inis ag an deir sleáinisteach Geraldine McLaughlin príomhscórálí na fórna Nis tú an eiltosna go agus iad glórg scór seileamh fósaá tá sin inis na seileamh ag Amy Boyle Carrick tastálaach tá cailí se go deir feicethe ag an réiteoir agus be kick séir má se ag dún an gáil. Harú din chím dinta chumá ag dún an gáil agus Roisin Rogers takeisteach cosisiúd a caithh iver a féitrí má se cúpla ahrú din ag dinta an dá ar an bhanistíocht a deisianist ag Geraldine McLaughlin ón Tarman chun an céad scóir aimimsú dún an so tránón an count of díreach ó scór an cúil péilóna gaotha ag cuidú léthaí agus deisianis dún an gáil a chur inúcht ar tógann chuid ama. Na céim na tóg le dolisteach an count an imeisteach go háard agus Haran trasná an scór maithan ag McLaughlin agus tús má ag fuair Maxi Curran. Is be gá clíaglar scór chéanais bhí ar anna bhasa chéad nó go na bhuió an borlí se caiicí so chuin agus iad a gimmar gona na gcuithan lá áir sin nach bhí arrása tús nimar countsa ibristeach go contúirta ganis tá tosa den scoigh gá clíhan í léon ceist fé sin. Brúin is teachtasteach ó gúna gáach seileamh sanna go deire ag Sinead Goldrick chalís dénta ar hí siúd ar nóí teachtasteach sa bhar an tránón an tris gortú a bheith choráiste ins na bouty ribhe seo ach í achlí chun tasnúin sa tránón agus deisianis ag Hannah Tyrrell os na fianna chun cuasaí a chormú an sá ag tús na himmartha. Is seo chuin Hannah Tyrrell. Geall bheith ar an spotí chéine is a bhí ag Geraldine McLaughlin do gúna gáil don chéad scór cosisiúd ar an David an farc nómad a chuin agus deisianis ag átha clí a cuasaí a chormú tá sé tógann chuid ama. Bhín si Harbheith crying go mion minic ó kicking na saoire an count san i teachtasteach leis a gitóg ardathe go maithe agus ag an deir an post a púlta míán son
Hanna tír agus tá dúna gáil anna nifricha chuna sin na chlúdacha agus teachta amach leis a gceann árthasá. Fan son viidir dúise gomád an ceann árthas agus Shellah ríist comád han sonna có Roisin Rogers, Brúchan Cain, Cara Tastal. An deir an past agus teach fada le Tanya Kennedy os na Hemitig agus Calís feic a ríist an son ag Kevin Phelan agus bhábhar gún an gála bheith an ceann árthas a ríist. Nis Amy Boyle Carr. Gatín captain a ríist, ní Niamh McLaughlin. Dul a rúthar agus a carú léhéan son Tanya Kennedy. Aber anna clister fáda go dúna gála túsna hir í go ggéirigh dolisteach agus an tarna cúlína aimsún ceann bur se beidir bhfuil chance ar cúla ag an deir gent agus sáfáilte ag Ciara Trant cúlbára átha clia an pasta go macha go siúd bhí leas chance an son beidir ag go dúna gálar feig second ar cúl ach ag an deir dhearigh le Ciara Trant an praba a smach dú agus éaglána agus seachúing átha clia go mar dín taobhil an farc scór fós ag tastáil ó ar an Mick Bohan seansan is a Carla Rowe sin captain for si gá cúl sa cléthe seo an bhliain se chata go dtí Kate Sullivan inis anna cléthe i gcuine bhuió cúpla seachtain ó chuin agus is brálín na scóirna aimsú féhrú inis atá si cóirt an taobhlín a dtír comáda leisting ag an deir caiisi dul siar go dtí Jess Tobin ó chúla tá go chun ceang agus inis tá rán na golóir átha clia Shellah inis ag Sinead Goldrick. Reached an council well better ag an deir me her stray agus brantug tús na himmartha bhfuil beagán de nervhí se chuirteach ar átha clia níl si chós socrathe is sa bhí na gcónaí dar nóidir ag glóir cúig craobh ile éir na stíigi chéile nora ach sár haspántas pelle ó chunta na mí a thugan lá leotha ach ní léon ceisnach go bhfuil átha clia ag irid dul ar náis tís na bouthí deirigam líad ach seachún dúna gáil Amy Boyle Carr Carr tastáil ag an deir sleoníonn sin ceann son isteach na muir ag fécint an orda Lagirt ag a deir an céidirt ar fórílann sa trónón ag dúna gáil agus cúig nómad immerthe fós cúlín ag dúna gáil gan éon scór fós ag átha clia. Leis Lauren McGee. Anna sí isteach go déanach in anna Niamh Collins. Anna imar óir Shaheen pass anna me tras in na park a ríist átha clia a gur féin féhrú le rent an passanach Irene Lowe Shellah command Timmerhor Lár Parkinish Jennifer Dunn Immerhor Lauder Shaheen ní léon cheis Carrick tastáil Dunn fós dul isteach an son tá Bert in acha lé agus tá si héana me chun talún agus an Carton son ag an réitóir bhí si ag Brúchan Cain agus ag an deirib ag an kick séir ag dúna gáil agus ní léon ceis dúna gáil in úachtar ag tús na himar ach níl se beidir le feiscint go fóil ar clár na scór se chun bout amháin eile iad. Cinnte Geraldine McLaughlin an son ag caithfidh ar cúideach ach titim siar go mór an son chun carú leis na cosantóirí. Nicole McLaughlin inis. Calís Ellen son agus tá roinnt Calís géilte gatha clíag tús na himmartha. Is cuma le dúna gáil líd sásta Shellah a bheith cá ríist bout amháin eile. Nó ceann mar cliste tócan son ag dúna gáil. Smachta ag Niamh McLaughlin. Captain of Teachtar National son, Gotí Niamh Haggerty. Dúna gáil ag iarraidh bear na éigeanta dheiscin chun Garrett tríd agus tá Calís an son ag déanta ag Lauren McGee agus be kick séir eile ag dúna gáil agus be siad brásásta. Cléthe bheith á dhimmart mar seo táiste duinmh dul chun ceann ní léon ceisteach tá scór eile uatha inis. Niamh McLaughlin chun ceann sa hógan tócha go marice a riad le dúna gáil Shellah cumáach sarb leáil déint an son bhí seans an son ag an deir beidir go dtí sé ar náis agus tá sé ar náis ag dúna gáil agus a Garra síos an son Trasna hain si deisiach dúna gáil an sár cúla ag an deir Haran Trasnán ag Amy Boyle Carr bhí roinnt Immerthoirí páirteach an sol Geraldine McLaughlin Lorna cuma ag an deir an fella dul amachtaí Amy Boyle Carr agus Immerthóir Naomh chun le aimsún tarna chúlíonn do gúna gáil ar seach nómad iad gafa gá chúlíonn chun tosaigh agus gan éon scór fós ag átha clia. Leis Immerthóir átha clia sínta de bhar Gorton son agus Mick Bohan ag fécinn isteach ar an gúil sé búr go máis an túsa dá choiristeach ag átha clia gan éon scór có go fóil agus iad ag géile reinfá Calís sinna ceann na stíigi chéile cúlbáranis átha clia Ciara Trant chum an Naomh Bríd leis an gic amach agus beiste ag iarraidh Shellah cumád agus iarracht tart féin chéad scór dómhan sa trónóna. Leis spása sig sa lár ag átha clia agus
Dúna gála ggéirigh seo chosan bátáin eile tá si den nuachtar héh cosanta go dtí seo an taobh held an farc seileibh gátha clia. Déanta go maithan sonnach agus beidir go bhfuil oscailtíl níos le feiscin tá measna agus an tóirí go dúna gála seach sa láir a haon siad go fada le Kate McDade níos ag fanachtan san tá Lauren McGee agus seo níos fear óchlín ceantar na meisteach ag an deire an réiteóir rá go bhfuil chalíos déanta ag banna chuúna gála agus beag kicks ar isteach ag átha clíon ní loch leanta na gona le róhásta leis a gginneá agus an réiteóir árá gur Roisin Rogers a bhí ceantach agus beag kicks ar má se ag átha clia seans go siúd ar a géad cúlín ach siar a hain siad go fada le Cuomh O'Connor ach lúntarmh an lántasaí se le fós an sonnacha ag gur immer thuairgáilta tá áit níos fearr sleanaisteach clistean son dí Sinead Coldrick lárnach san immer gotí seo Aoife Céanna níos agus ach clia brúta níos trasna na park a beidir bhfuil seansar scóran son ach tá siad beáí nervhíiseach tart fa dhéon cúlín agus leabhlacháil déanta ríiste go dúna gálaach i brín semach Dá clear an tarn Eric Jess Tobin le Shelf Seach fad inis le Jennifer Dunn an Timmerhor Lar Park a ríis sarvrú ag a dún an gáil agus é sin well beag na glantach Harnashan son le Cuomh O'Connor seach sa cúne gotí Lindsay Davey Immerhor dar nó le taí na blianta ag átha clia Shelf inis ag Jennifer Dunn tá scóir tasdal ó átha clia ach anna chosan go deo á dhéanamh ag dún an gáil ag tús na himar tá an brise fuidiriste an son ag Cuomh O'Connor tá tarna chalísin son feiche an réiteóir agus be kicks ar eile má se ag átha clia. Is an réiteóir chun leirt le Immerhor chuúna gáil agus stirring falláir a harte agus be an kicks ar mar thor ar ag átha clia agus an réiteóir dúircha cinú go bhfuil Hannah Tyrrell in san ácheart bhí seans níos túiscice ach an chuile búiltecha ach an tamsa well iling beidir níos deachra ach Timmerhor atá gomáile sé gitóg tá seans maithí an countsa chur Haran Trasná an scóir tastáil ó átha clia Hannah Tyrrell leis an countsa go hard agus ag an dearna muir Haribh sás le Haran Trasná an chéad cúlín ar den ómad ag átha clia Hannah Tyrrell ag aimsiú. Le Shelfam Kikamach ag átha clia sprag ag an scóir sin gan éon ceis Martha Byrne Harnashan ag Sinead Coldrick agus tá sí lárnach san nimmertach an felta go bhí an éas go Johansson brúne se gúna gáil an réiteóir ag scuile leis an nimmert Irene Lowe teachtamach ag an deire sin sár obair an son ag an Niamh Carr agus ag dúna gáil agus spás an isistig sa lár Niamh McLaughlin. Nimmert dó cheann na park agus cluth Anna Chothram agus tanmh gotí seo I bar Sean McDermott a Gora Drumarúis áts na cluichí cehar canis andas na bútóirí Yvonne Bonner ag glóric Shelfiste an son Shelfuite cosisiúd siar a hain siad go fada le Shelley Túhaig ríist dúna gála ggéirigh Immerhóirí fiocamach agus a déanamh go má gotí seo sa cluiche Immerhor Lar Park a ríist Niamh McLaughlin lárnach san nimmer gotí Niamh nó Nicole McLaughlin Katie Hearn Raibh chalísin son Neil scuil an réiteóir leis agus ag an deire an ceann son na mithe ar éimh na lámha deise agus ar fóríl an tarna iirecht má sethar stré ag go dúna gáil agus fanan an scór mar bhí gá chulín ag go dúna gáil an chéad dá scóir Geraldine McLaughlin agus Amy Boyle Carr agus an son an kicks éir sin ag Hannah Tyrrell dátha clia seachún átha clia bátamháin eile Cuomh O'Connor tá si ag fiabhsú breathan tú ach decretí fósdal chun ceang éanamh chalís eile géalta an son ag dúna gáil agus ríist ag Roisin Rogers cai si siúd a bheith airc inis agus be an kicks ar bátamháin eile ag Hannah Tyrrell iling níos scéire an tá mátha son an counternach a chuir sí Haran Trasná agus cinna ceartcha an son Shelfh Camad agus dul siar Martha Byrne inis an chúla. Den Goldrick Trasna na park agus tá rana golóirne se caithh gansa gorm agus dúchorma átha clia Gloric Shelf a ríis dúna gála titim siar níl ainge in éach las mat an lína da cúga cohéan inis iad go léir in san cuid an farc átha clia garisleach a deisian sa beidir ag Lauren McGee Shelf go siúd pass cliste ibristeach an son bhí Tarrington Gansey Carla Rowe agus ag an dearan post na búl to ríis mián son ar átha clia ní dom go bhach an réiteóir an Tarrington Gansey ach ag an deire leanan an nimmert faoi sibh dus na conna lig an ceanson Ibrahimach gotí Niamh McLaughlin a ríis ach sár obair gadíocht a déantan son ag átha clia go Shelf Harnashacha seach sa láir a hain sé dí Sinead Goldrick
Tá sí lánach san immer amach is go fada le Nicole Owens bhí sé rás a gona faoi ó chumá caiicí so chun sláineach an son agus ní léon ceist á clíag fiosú ag dechartaí fós na scórna aimimsú tá dúna gáil déanamh go maithh cosanta tá banna chuna gáil sin tan son sin í Amy Boyle Carr agus tá an réiteir dolisteach an leirt le Lindsay Davies dócha agus be kick séras dócha le bronna má se ar chuna gáil. Ja, kick séir le bronna fós dó gona bh héin agus a trí nóma díag mar an so Gora Drumarúsk. Scór an ísler fadar fad nuair chuinín túms na clíhí a gatha clígatí seo scór na an áirde có ach gatí seo ísil go maith héobh scórála fuirtar cúige cardeig go gine an cabháin héna héide go gine Bardáin dó a cardeig i gine bhuios a bhaut a dernach ach gatí seo an so tróna ní le cúlí nóhánig fuair an Mick Bohan dúna gáil rís a duineh go maith meas na gosantóirí. Evelyn McGinley ón Tarman. Gatí Tanya Kennedy. Beagán féhrú an son ach ag an deire Irene Lane pass a Howard agus rís dúna gáil compórta cumad i dul trasna na park an son agus a taachtamach le Sean Lee Road Evelyn McGinley féhrú an son Irene Leahy an pass a Howard Uhi agus ag an deire an buntáiste á Howard ag an réitor an love buintanis ag Shellah an son ag Geraldine McLaughlin fuair sí chéad cúlín ó kick séir dus na conlig ach an count son well Shellah Kailte ríist an son agus love ar dram chomá ar Sinead Goldrick agus an kick séir tóca go mar ag átha clíos seo chuíd an lán tosaí Cuomh O'Connor le Shellah a garisteach ar an taobh lína. Seo go fada leis le Nicole Owens. Seo níos fear ó átha clia Shellah smacht a ríist an son acu. Kate Sullivan. Tá sí teach siar an son go fada le Kate McDade. Rís cinnte an brú atá á chur ar na tosathe ó chosantóirí chuúna gáil agus trasna na park a rís rás chun Shellah ach tíre cumad leiste an son ag átha clia agus rís clúda chana bha ag dúna gáil átha clia imeisteach sa chúne carrick tastáil howlan son tagann sé siar rís go fada le Lindsay Davy agus scóir tastáil ó átha clia dóna go héna gcónaí an agus carú úra imethe in san cluthe carú canis seo go fada leis go dtí Nicole Owens. So i bristeach go maithe cé beirt ó chostóir go nálaach smacht a gálaí ag Kate Sullivan deise siúd ag an deire Irene Lane pass a Howard trasna Shellah fós ag átha clia Nicole Owens ag an deireach le bhlocáilta ag an deire Shellah ag gcónaí ag átha clia tá sár chosanta dhéanamh ag go dúna gáil Shellah ríist ach féicear sin bhíidir beagna go stigar scór a níos brút amach agus cá si tosnú boutáin eile. Lindsay Davy dúr mar thosa an glúiseach deirnach ar an Dave Howden Fark. Stach fada le Carla Roche in captain rud ag an inspirádach ag tastáil ag an stáid shot an cléad dín Timmerhór Lár Parka Kate McDade trasna ag an deirach sarf leáil dénta ar Nicole Owens an sin agus Oberton chéad scá dhéanamh ag a dúna gála meas na gosantóirí sciúnt chun son leis an mleáil is gur bhúil si a haig an son leis an bell leis an mleáil sin agus be chorlaise ag tastáil ar chosantóir hún na gáil ach sár Oberton an son dóin aige héin ísló héh scórála a chu héh tacticí agus a bheith ag fear ortha i dul saoil agus an áil agus ag cosint agus ag iad na bearnaí a dhéisiint agus sleanú tríd tá sé tanga bh gomáin í léon cheistenis an gcuirtú sin a chuirteach ar cuasaí. Chéad dá chúlín sa cluthe ag Geraldine McLaughlin ó chic séir ag dúna áil agus an son Amy Boyle Carr ó nimmert agus in san 7 nómad má se tá 10 nómad imethe ónar dheimse dúna gálaon scór agus an san sa 10 nómad cúlín ag Hannah Turl ó chic séir an tain scóir ag átha clia má se tá lán chúlí dúna gáil Evelyn McGinley ceart golóir chun leanúntaráid tris an blocháil den scóthaíonn si ar Nicole Owens be kick séirice agus be deise dúna gáil tosnú agus fécintar ansaí eile a chrathú. Leis cúpla onatí ag taobhú ar an taobh lína sean scoil dúna gáil beidir a cuioineh ar athhrúíon agus tá an réiteoir dúireach a rá fan go dtí go meid mise olamh chun go meid tú ábalta teachta seach ach an deire leanana nimmert dúna gáil leis an kick séir amach chofada le Niamh McLaughlin an captain a ríist an tarníirt Irene Leahy é a smachtú agus a chuir teasna go dtí Shelley Túhaig. Obair bha déint an sanna gatha clíad an sé de lámh
Martha Byrne agus seachún idir announcí bout one le tá shelf galore tríis a bheitcha ag dachrachtaí go cinnte na scóirnaí aimsú seansan is ag Nicole Owens ó se níos fearr breisteach go ríis sár cosan de stigan son ag go dún an gáil tá kick sé eile géilte go clia agus an kick sé tócha go mar ag na conalig an coolbar Roisin McCafferty gan a bheith páirteach mórrán san immer godí seo be sí sásta go mála sin in Searnasty McCafferty an son ón Tarman agus an passamachtaí Tanya Kennedy. Kennedy dul a rúthar Carrick tastálan isis las modé tá Deirdre Foley agus seo glúiseach Mahan son óna conlig Yvonne Bonner for si cúpla cúlinn san comórtas níos túis go mblína seach go fada le Shirley McLaughlin Brewery an son tá Chor Cosantor mór haimpel irí dechrachtaí an shelf a chamád agus ag an deireadh tá nadóg séite ag an réitóir agus éorrá gur leg McLaughlin Love Aaron Lee Roder and Olive agus is stoch gur kick Sarah McDovry sin a bheith ag átha cliaach Connectún son I Brad na súl an fell bucha go mar ag dún an gáil dín taobh an farc ach bhí McLaughlin plúcht ag a deire agus shelf harnáis ag átha cliaach scóráil fíor ísil dún ag a héana a gcónaí agus átha cliaach glóric scóirnis Sinead Goldrick Pass love go dtí Cuomh O'Connor ach tá Calís fechan son an réitóir agus seans go bheith comist Carta éigent inis na dúrach Falárah agus nóta tucha in san Laurín began son ag ríist ach clí glóric scóraach an aber cosanta go dtí seo dénta ag dún an gáil sa cléthe tá céim sa freis tócan son is tócha nó Calís éigent dénta cinnte ag Carla Rowe agus na botún seo ní haulófa iad an áíir le hátha clia le Tamalín agus began an nervhís comá in a go immer le feiscint go dtí seo. Tamil fada onar chnicim mar scór den ómad go dain agus tá an omar go tóchas an son ag a dún na gáil agus ag Emer Gallagher agus dáhrí sin beag kick séir ag átha clia agus iad ag glóric a rána agus scór jaimsú chun cuasaí a chormúd agus ar náspéidir ag an deir go dtí Nicole Owens rís go clisteisteach an son go fada le Carla Rowe an captain tar degant inspirada go tastáil ó átha clí an stad seo den cléir ah Calís Níl dar an réitóir scuilann sé leis an immert agus a ríist átha clí a brúte amach a ríist ach tá seansan so beidir ag Lauren McGee imar thormach cliste teasna hain si siúd seo níos fearr átha clí a ríist tá sár cosanta dhéanamh ag go dún an gálaigh irig átha clí a chamad có fada a móthón cúil agus a dhéitadí seo deisinis ag Sinead Goldrick an ceann son ibristeach go dtí Love an coolbar Roisin McCafferty go deire tréis an obair cruúig ar fada dhéanamh an son ag átha clí lag iirecht agus ag críicnú in Love an coolbara rud nach dairigh éon bhisneach é an nuair an gandát agus dún an gála teacht amach le shelf. Nes Shirley McLaughlin, Lorna can immer tún an gáil go dtí seo an immerthór an a láidir Carrick tastálan isis ó McLaughlin. Seach sa Laura Heinsi agus ag an deireadh fell ina shelf an son ag Amy Boyle Carr. For si cúlín má níos túis go teach an caigan son Nicole McLaughlin ach an fell haar náis ag átha clia agus tá Calís déntar Hannah Turlan son be kick séir eile nómad agus fithe immerthe Bart Sean McDermott a scóráil fíor ísil dóan ag a héin. Dún an gáil in uachtar nuair chasna fór na gcuine bhí chéal nuair dóadóigh go gcuine dó seach de críicnig cuasaí. Nílas a go muine míist scóir na áir de mar sin amachchan so tránóna leis an méid atá feicithe go dtí seo. Nes Lindsay David fracht an ceann áirithe sa ríist an pass beáí roiáda a rion leihí é chamád go deire agus isteach inis go fada le Sinead Goldrick deisinis ag Lauren McGee. Ach clí dul ó chuine go duine shelf go deire ag Carla Rowe an captain féchant in náda ach hiirecht ar héamh na lámh a deise luch leanta gún an gáil sásta le sin an chéad ceann ar stréig átha clia ach ríist sár obair agus tígras go leor meas na gosantóirí ag dún an gáil chun an kick sin a beidir brú chur iarthaí agus an iirecht ar stréig a deire. Nes Roisin McCafferty. International coolbara agus dún an gála glóric scór níl an scór fut go siúd an seachtú nómad má se tamil fada bet na cehra úra agus an 10 nómad nuair dhéim se Hannah Turl scór
Dá clia má se scoirna ag tastáil sa clia chomá leis an dá iarnach tá chalí sean san feice ag an réitóir agus tíir go meid dúna gáil sásta níor mór an daine tar seansómhan sa tránóna ra na núidir teachta seach a bhí á clia ach seachún dúna gáil bátáin eile pas sin róád a go deire ag na Cleachlan agus tugann sin buntáiste ar náis go dtí Jennifer Dunn agus seans ag átha clia scóir leir ceann ardír Garionnig Turlington stigan son Paban Neil Roden rud is táchtaí toiste go maithan son ag dúna gáil luigh átha clia go deire agus sillah dír cumá leistigan son ag Kate Sullivan ag teachta seach an son atá sé deis is beidir ag átha clia dúna gáil ag seasamh an óid agus is dólam go bhfuil kick séir bronta ag an réitóir de bhar Calís nó ag an deire an ceann son de bhar nuair átha clia bheith ag brú isteach beag an kick séir ag dúna gáil agus faoisimh dómh bátáin le fós fanan an scór gá cúlín ag dúna gáil cúlín amháin ag átha clia go leor an sellh ag átha clia ní léon cheis fé sin ach an sár chosan sin ag dúna gáil ag chuir stop le hiireachtaí átha clia inis siar go dtín cúlbáire a rachaigh dúna gáil leis an ceansa Roisin McCafferty tá sin níos gléiránaí le cúpla nómada nús ach beisi sásta ní le cúlín amháin licheisteach ag fuairn go dtí seo tránóna ní Hegarty Brewer hir siúd ach dul ar rúthairnis tá mar thuair nach léhí tá Hegarty fós dul ag an deire pass tugus teach Hegarty glóir na líróda th náis ach tá Calí Shellan son géalta gatha clia beag an kick séir ag na chunlaigh bátáin eile agus an captain Niamh McLaughlin a rá leis na himreoirí brúisteach sa cearnóg isteach go dtí ácar féidir le an fella chuir isteach chuibh ag an deire ceann mar siar tócan sonnacha Amy Boyle Carr scórmán níos túisce cheann immert sprála teach an caing dtí Tanya Kennedy Nicole McLaughlin níos fear ó dúna gáil agus bhí brú á dhéanamh an son ag átha clia agus Calís eile géalta ní bheith Mick Bohan peach sásta le sin agus kick séir éasca goma dhearfa dá bhar sin agus deisig Geraldine McLaughlin ar athar na cholín agus ar an tríú ceann dó chúna gáil beagánós ceann cúg nó an fanta scóráil fíorís le barc Sean McDermott ach seansan is ag Geraldine McLaughlin dúna gáil chuir gá chúlín chun tosaigh McLaughlin leis an níor Taran Trasnán Harbheith crying ó kick na séire scór má Helen son an tarna ceanna a siúd an tríú ceann ag dúna gáil agus an bhearna méid an níor mór an daine agsúla sin droch kick amach an son amathe Mac Haran lína an buntáiste bátáin eile agus na conalaigh Nis níl á clíag fécinn soccer in néchar an so tránóna agus na conalaigh gafa gá chúlín chun tosaigh bhráló scóir eile aimsú rivan brise aber bhá déantan san ag an Niamh McLaughlin tá sí sínta gan éon cheist an son agus immerthór átha clia i mhaoilean isis agus Niamh McLaughlin fuair sí buile láidir go maithan son cóirlaise tastáil uthí siúd agus Dearan go méid cúpla focain láidir an son ag an réitóir le Sinead Goldrick is tóla atá I gceist nó bhfuil sé go leirta duine ag an teile is tólam tá banach clia bhí cinnteach teite uig an son ach ag an deire tá an kick séir bronta tá an clog stoppa aige ach tá cóirlais fós le chur ar Niamh McLaughlin beag seansa le dúna gáil an réitir chun leirt leis an bhuiir taobh lína ní líon cáirt an uair an taspáinte go fóil ach bhí an iarach sin an Calís sin dáiríar go má ach an réitóir fearlíse sin é Kevin Phelan sásta go bhfuil cuasaí baneiste I gceart aige siúd agus cóirlais fós á chur an son ar an gaptéin sin Niamh McLaughlin Nis tá réitor chun leirt le Goldrick is tólam bíú de an chúis bhfuil an chóirle le chur agus an rud a dhéon si bonós ceann agus ar hasnóid cuasaí be kick séir a ríist aige dúna gáil antá léhí an son is tócha agus cóirlais curtha Niamh McLaughlin tá si go brá bátáin eile ach tá an kick séir ag dúna gáil agus seansa chuir scóir eile an ceann sa bhfuil iling níos géire ní léon cheist ón ceann dearnach a bhí ag Geraldine McLaughlin tá si tógannta chuid ama
Count on Ibrahim go hard agus again Dara Diraklash den fosta score on Clegg McLaughlin Vichy Favrú Illing Harifek here and Shiu Coolina Kishod and Caru County Gadun and Owl Tashid Goffa Karen Ika Hain Contosig. Nishbeg fear ye more rockly gun on ach an 10 score Shinaka instant K Trevsha McBohana Girigarha Brew Contosig score Tastolu score Tastolu Oha Clea Riven Brishan saw agus a Deshnish Lindsay Davy were digging to Crow Staxakung Heinchi. Dá Chúlín Durnach ag McLaughlin cinnte tris misteach a harta rúnang Owlan so Tránóna agus clí a bhil níidir ag an levéile sa bhín siad go minic agus beag sé dachar beidir cuasaí a sean seáil agus a gaharú in san tarna tréimh se smacht go dtí se sa cléthe ag a dúnang Owlach tá oscailtaí inis chanted Nicole Owens an count son Ibrahim Dachacht an tarna bhát a Tránóna I stachtaí lávan Coolbára go dtí Róisín McCafferty I compórta go maith stigan son agus dúnang Owla teachtamach bouta bhain eile trí Cúlín idir na fórna Caran aige hain scoráil fíor ísil sa céad lechas cumala dúnang Owla iad atá nuachtar agus iad a teach bouta bhain eile Niamh McLaughlin tris an gortú tá sí harnáis cuaí féin bouta bhain eile agus Lorna an immert gúnang Owl tá immar Horella gúnang Owl Shinton son agus na chalíise go ceannas tí chéile á dhéanamh ag gatha clíar Tránóna agus caiith siad a bheith airc má leanan siad leis an ampur sub síos le cethardíag go hanna tapig ar fad agus an réiteór well beidir bhfuil sin am do carta éigeanta haspáint agus ag leirt go láidir an son le Kate McDade os na Crowkig kick séir tóca ag dúnang Owl agus tá an réiteór chun an tarna kick séir ag runna ortha an clog ará bhfuil beagán os ceann nómanta go ná am fanta in san chéad tréimh sin tá Park Sean McDermott a Ross chun Shellifa dúnang Owl ag dul síos agus lámh ar dram Shelley túig an son agus kick séir le gach rud a dul I bhábhar fuair Maxi Curran a bhábhar na gana le in san céad lech an sá agus Shellifa ríiste ag Niamh McLaughlin. Carradí Rina hí fós Shellifa Camadan son McLaughlin Corrington Tavelin and pass ag a deireadh Sheeran son go dtí Amy Boyle Carr dúnang Owl beidir glóric score bháin eile chun a cuid ceannaíochta I léirú Dúrach Ribh le Hauman sá. Nes Evelyn McGinley and she's sorflach all níos túis go cuinig agus stocha ó thaobh dúnang Owl de beg Maxi Curran Haribh sása leis an obair cosanta tá géint ach go háireachá pass sin well dain séir go maigh an deireadh smachta harnáis ag átha clí agus iad glóric scornish Ribh le Haum Carla Rowe an captain rud ag an tin sporadic tastal ón captain agus ó átha clí go ríis tá siad meriga go man ar bhín Shellifa cá Nicole Owens inis seach sa láir hain si go dtí Lindsay Davy agus ag an deireadh siar hain si go dtí Sinead Goldrick Leah Caffrey inis Counting him a stock ach log here to Marcus Mackinson and Caffrey Corrington Lena ach tá kick séir le bheith brunta ar átha Clean Thompson ní Luchlanta Dúnang Owl Rohas ach bhí lámh an Ardenson ag imar thóir Dúnang Owl agus be kick séir stig sa chúnga má se ag átha Clean tá nómad agus trucha imartha tá mid go maith an am cútah gorta sa chéad leathan sa beidir go méid seans amháin eile ag átha Clean ar scór catú dul siar go dtí an seachtú nómad nuair fuaidir an chéad agus an 10 scór có in san chéad tréimh se hana tuirlach an pass an kick séir sin a mithir strain níl éon rud a dul I gceart dátha Clean sa Tránóna agus seachún Dúnang Owl bouta bháin eile trí Cúlín fós idir na fórna agus iad glóric scór bháin eile beidir Ribh le Haum agus brúan son ar an lán Coolí sinní Evelyn McGinley. Arnastin Coolbára reis sí leis an gceansa go dtí Róisín McCafferty gá ar titeisteach an na lámha in san céad lech agus í lán compórta go stig sa cúl ní raibh fiú seans ag a dún nó ag átha clí ar chúl agus gan éon tástáil géint irí seábar bhá géint ag Dúnang Owl bhí mián san rá clí atá imar thóir Shinton sonnach leanan an immert a raig an réiteór ag scuile leis an immert san go bhfuil Cuomh O'Connor ní Cuomh O'Connor ach Nicole Owens a bhí Shinton son tá si féhrú an son agus scoirtú carasta gcónaí a ríis chalí seile géint an son ar Geraldine McLaughlin agus beag kick séir eile dá bhar sin ag Dúnang Owl an town beatna go stig sa chéad tréimh sin sá
Bart Sean McDermott a dún ngáil well ní raibh mór an daoine tar seanslóh agus sártha spántas céad lethe ó thaobh cosanta ach gohara agus iad trí cúlín chun tosaigh agus sin ag tanna lethe me seirbh sigan son na ríise chu pass sin go mithir stréig dún ngáil í dímách le sin agus an adóg lethe me díreach sétan son ag an réiteoir Karen aige héin dún ngáil inúachtar tharbh íslo thaobh scóranna brú go cinnte iran átha clia níl rudí a dul go mádómh tá sé géile anna chuid calíseacha loch leanta gúna ngáil tharbh sásta leis an taspántas atá tugad utha trí cúlín ó kicin na séire fuite ag Geraldine McLaughlin scór má heile ag Amy Boyle Carr agus ganach éon scór amháin sa chéad le ag átha clia sin ag teacht an kick séir ag Hannah Turl tá ag súil leis an tarna tréimhse agus ag súil ach go háirithe le caighdeán níos fearach an scór lehamans ó Bart Sean McDermott ag an rise dún an gáil nád a cahar átha clia nád a héin. Gurteach sé arnáis agus tá sé arnáis ag dún an gáil agus a gar sísan son Seasna héin si deisiach dún an gáil an tar cúlaigh an deire Haran Trasnán ag Amy Boyle Carr bhí roiinte mar thóirí páirte an sol Geraldine
Marí festis agus tá cinnte cúpla focail láidir ag an Mick Bohan lotha, bhí cúpla focail láidir ag chomá leis an réiteoir ag an mrise chuig Mick Bohan, banisteoir átha clí amach gotí Kevin Phelan agus bhí sé déanamh pointí láidire leis an réiteoir ag chur a bhí hásteach na núl ní léon cheist fé sin ach is tócha ní raibh an réiteoir ghlacha le héin chuide agus táid olamh don tarna lehansa caharan aige héin an buntáist ag dúna gáil ní raibh mór an daine ag súla sin agus in san tarna tréimhse darnó átha clí glurg le fios mór ar a go dimar begáin de cheomhrán ag titamanis a barc Sean McDermott is slach riil faringe in áír a hán agus an réiteoir dúraic frach go dtí go méid Ciara Trant ar neis sa chúl ag átha clia in san ád ceart agus an son cai sin fell an áir de caiig tarh a going an sonneomh in san ceathrú ceannis sa agus dábhrí sin Mohammed ar chótharic tréis an seascanómad be gá le hán breise agus cá fis nach cicin Éirica átha clíanis agus Jennifer Dunn díra chun gahisteach seo níos fear tá méid cinnte gur raibh Bohan ar buile lo in san seomraí festis deisenis ag Carla Rowe an captain leis an pass amach an son deis ag gátha clían council imethe staach agus ag tús an tarna tréimhse scór maithan son ag Hannah Tyrrell ón immert ní lenach 25 second immerthe agus scór ag átha clia agus ag Hannah Tyrrell. Speise sa múlan féidir le dúna gáil an levéil sin a bhí cosí chéad le a chamád in san tarna tréimhse go háirithe ó héobh cosantaide agus an blancéad mór de bhí chuthaid seasna in san lína le chúlacha ach gáir seachún idir an ansaí. Bhí cool Harbh cinúnach iarfeig an stad seo in san cluthe seo sa bhéidir scoil sé choís le héobh scór na láh an ard an son ag gimarthóir átha clia agus an buntáiste ríist ag dúna gáil agus cic séir eileá. Nis ceann mar tócan son ach seileh cumáta go héifeachtach an son ag na conlaigh seileh is ag Tanya Kennedy. Si rain si siúd go dtí Tara Hegarty tá takeisteach ag lehamas cosúil agus deisenis ag Niamh Hegarty tá Maintarí Hegarty go láidir a bhfuair na gúna gáil Garrett tríd an lár Niamh Hegarty an pasta go ige seachtaí McLaughlin deis sa beidir ag dúna gáil tá sean san so ar cúnmá leanan siad lótha tá Carlísin son bhfuil Niamh Hegarty well tá réiteoir dulaisteach seo stad cinúnach in san cluthe tá Bert Sínta lán chualaí átha clia Lia Caffery ina measc tá sé gorta agus Cara á lorg ón Loch Leish ach cad éon chinne a bheith ag an réiteoir sinníon cheist ní léon cótha feicithe uig go fóil ach tá chóir leish go cinnte tastáil ó Lia Caffery lán chualaí átha clia bhí cúpla duine náircha chéile bhí deisir scór ag Hegarty is dócha do gún an áil ach tá an réiteoir ag fannacht go dtí go méid an dochtúir stig chun ar a thart tá Lia Caffery má se bhí seansúntaach ag dún an áil an son ar chúl ach ag an tar stoppathe agus beidh cic séir stólam ag dún an áil agus bhólam ag Geraldine McLaughlin fuair siad trí cheang chéad tréimhse agus Harbh crainn nuair bhín seansanna cin council dúrach ó scór an cúil agus seansa cin farraspáir sin a chur thnáis go dtí trí cúlín fé mar bhíatra ag an marse a chóir leish fósa chur ar Caffery. Nis beidir bin an seansa beara chunig mar sa cluthe ar chúl iirecht an son agus na conlaigh ach ag an deir stoppathe ach tá seans leis leis an cic séir ag McLaughlin an bhear na chur thnáis go dtí trí cúlín tógann siad chuidáma a gcónaí tá countsa éasca go má dhearfach níl éon count beidir éasca gluthe ceathrú canis ile éireann tá cúigur sa chúl ó sa chóir ag átha clia an count son ibrithe staach ag McLaughlin thar an trasnáil go héasca an ceathrú ceanna siúd agus an bhear na thnáis trí cúlín a ríist. Seo clígur an fell bóga go mar agus dé chúisnach megadís agus í taobh hir túsan dar lethe seo chun iad bouthhain a Lauren McGee is brala bogad chun ceang sleanaisteach an so go dtí Kate Sullivan gan a bheith cófeiceálaach san immer beidir numas a bhí in sa clí go dtí seo tá deisianiseacha ansaí eile hosnú dá clí seo níos fear breathe tú go bhfuilid fiabhsa beánig túsan tarna tréimhse staach go bhfuil le Sinead Ahern atá takeisteach má seag an rise níor hosan sí an cluthe má se an thra dhéanamh ag átha clí tá deisean son ar scór eile agus an countsa thar an trasna a ríist Hannah Tyrrell tríú ceanna siúd agus an bhar na thnáis go dtí gá cúlín. Íon duine is fear atá ag átha clia go dtí seo nuamh ní léon cheist fé
Amach Martóca ag Roisin McCafferty agus ag dúna gáil tá si begáin féhrúin san an lán Cooley Evan McGinley Chalí Siúralt an son ach an réiteoir á rágur kick séir ina cuine a bheith an son agus tá sé sin díon gomá an nó kick séir go dainse ag dúna gáil sin Murray Cap méid híon láh san troí ceart agus seo chun dúna gáil inis Gar síos trí an lár Katie Hearn Carrick tastal an pass go cliste imbrethsteach a ríist ag dúna gáil agus iad ag fiosú Ní hé gúlad cho cosanta beidir sa bhí tuigann si go gaiisian an cléthe seo bhúcant le scóir na Niamh Hegarty. Rís tá tosa maithag dúna gáil líléon ceist féit ag an Tarnasty Hegarty. Frachans an Nicole McLaughlin. Tarnasty McLaughlin ar an tarníir deachtartí é smachtú ach Irene Leahy ag an deire agus ag an deire tugann si go dtí Tara Hegarty. Rís dúna gáil sás de sellh a chamádan is agus dul saolas an áil fud fad lehead na parca agus imróirí aimimsú atá in áit níos fear chun scóirí aimimsú dóibh. Is brúan son ag an deir dinta go má ag go Deirdre Foley. Seach sa láir hain dúna gáil leis an ceann sa tá scóir eile testáil an bhearna leid go dtí gá chúlín ag gácha clia leis an scóirdearna sin ag Hannah Tyrrell. Trí cúlín má sé gácha clia ag Hannah Tyrrell be si díamach a cinint an Harrig an Risha annig snéad a thurnisteach an anad Lindsay Davey ar an átha clia agus chumá Orla Nolan an anad Kate McDade an fell buid ar nationis ag gácha clia tá spása si gan sonnig a snéad a thur an takeisteach ag an Risha an immerthóir se hí tahinna blianta agus go lór craimhcha buite ag átha clia bhfuil Calísin son níl an réiteoir sásta ligan leis an immert agus a ríist cosint den scá ag a dúna gáil tugann sin amach le sellh agus Niamh Hegarty leis an pass amachchan sa spásanis ó sa cóir ag dúna gáil agus ag Yvonne Bonner an cosintóir fácin na díagacha seachún Yvonne Bonner do gúna gáil Carrick tastáil tá sí curtha chun talún agus caithigh á clíomh Arach leis na Calíise seo mar beisi síos le cethardú má leanan si dúra go ríist ó scóir an réiteoir tá Bonner sínta ach beag kick séir ag go dúna gáil agus sin an rud is táchtaí dóibh. Nis an réiteoir churanna meileisteach ina leabharrán beag ach ní dúna go mé géon cárte go fóil. Bonner fós síntan sa. Seach nómad geall bheith chatte in san tarna tréimh se gá chúlín idir na fórna. Ach a ríist ó heh átha clia gannach éon immerthóir ar chlár na scóir ní Hannah Tyrrell. Nis cóirláis ag tastáil ó Yvonne Bonner cuinig nuair a casna fórna gona bhí chéile ag gluthe lechanis na strathe rang a héin níos túisce im líana bhí sár chaiflann deatra for dúna gáil gá chúl déanach a bhhaicas as an hirirtaí go Emma McRory agus Yvonne Bonner agus a fuig an dá chúl sin an cléadómh na rih mór an dín agsú leis ní mór an dín agsú nach irid go deirdis cléach chumá go dtí seo dá clíonn sa tránóna agus iad fós inúcht ar kick séir eile inis ag go dúna gáil seans chun bhearna chuthneis go dtí trí chúlín. McLaughlin a hógaigh tá ceithre chúlín go dtí sean sa tránóna cé. Ceann se níos fuide amach agus níos deachra beidir ná na ceann eile tá tócha agus aimse go dtí seo inis an réiteoir cinú go bhfuil Kainge sheer fada gohan seo chuing Geraldine McLaughlin council go hard leis Stigton fosta a ríist sár chrinnas ar fada cisiúd an cúig go ceannacha agus an bhearna ar nastí trí cúlín. Leis á clia gur an fellh aga go martá Kate Sullivan hís fú me glurg na pelle níl sé feice go fóil ag átha clia Orla Noonan an son tháinig isteach ag an mission an Kate McDade tá sile fós ag átha clia tá brúin ar cosintóirí gúna gáil aber bhd déint an son ag Cuomh O'Connor féhrú cá siad techt siar ríist agus an blán céad cosanta sin go cinnte ag cuidú le dúna gáilinn san cléthe tá siad i brú goach go cinnte go dtí seo i meas na cosintóirí seachún átha clia Kate Sullivan Súlahánach fóstal seach iling teach níos scéir a gcónaí tá Carrick tastalta sin meisteach sa cúnginis a go ríist an pass sin Mick Bohan ar buile le sin bhí sellh aá gachrod gana bheith dul i gceartdómh in san cléthe anna chud ruí an áíar a dul pon os countdómh ní dhéanatí sé sin ar láma agus san ní dongur ag súlbéidir leis an caimhlann a bheith chodín agus
Unric agus cóláidir ó Dhúna Ngáil tá feice go dtí seo is an kick séir. Nú kick taobh lína ag Dhúna Ngáil ach tá an riile taisteach ian Dhúna Ngáil agus an réiteoir ag iarraig go dóg faoin kick taobh lína ríist ihar a fithe i taisteach agus nú ag fágan na parca be ceartta marrá sinní Tara Hegarty agus Karen Guthrie má se i taisteach. Níor thosa sí an clé taithí na mblianta cé agus tá mé cinnte don fihanóman na mar sin atá fáca go meisna iarraig an feile choristeach go dtí Guthrie agus ag iarraig go bhaig siad cúpla scór. Céim san reis tócan son ag Dhúna Ngáil agus McLaughlin níl sí sásta ach tugann sé sellh Harnash go mar dátha clia seachú Nicole Owens. Córas an taobh lína an pass tucha isteach an son ach an ríis carrick tastáil táir chosanta go Dhúna Ngáil ach an deir an réiteoir ag scuile leis an immert a ríis cinn tú átha clia brúta amach go dtí Lár Park ag geall leis Carla Rowe an captain an fell ag bogan níos fearnis ag átha clia Lauren McGee. Sí Orlan Noonan ach a ríis deachirtaí ag átha clia brú isteach agus bhfuil Calís an son se bhí an ansaí sin míid leathach agus bhuiile Dúireach san 8 foot an son ag ban Dhúna Ngáil agus cílíonn sé sin go méid kick séir a có dul trasach an éthógant Amy Boyle Carr for sé an tarna cúlíonn dómh sa cluthe in san chéad le ach an bhear na fós mar a bhí gan mar sé 3 cúlíonn ag scarút na fórnó ní chéile sé gona bh 3 i barc Sean McDermott ag gluthil Carú Canis pell na man in sna cluichí le Canis casam na fórna gona na galibh nó a gona na mí ach níl ceachtargus na fórna ag smuoine version go dtí seo ach an council a bhócan sellh tucú han son ag Dhúna Ngáil seach go dtí lámh Nicole Owens. Bhíidir dul go maith ach ag an deire go de Harnash ag Owens seachúing átha clia ríist Carla Rowe leis sellh mar choulúidir an son McLaughlin an na chóraigh go cinnte atra go dtí seo tránón agus lehead na parcanna seo chúsáid ag átha clia deachirtaí brise tre chosant Dhúna Ngáil peidir bhfuil seansan só ag átha clia ar scór cos sin teacht Harnash agus tá deisníos fearnis an count an a methe steach ach ar thaobh na lámh clé go deire agus ar fóríl an tarna counter stré átha clia agus treis an ábhar chrúig ar fada dhéanamh tímá ortha Mick Bohannig iargid a bheal agus a grís agus a ráló an feile chamad a bheith chuirtar isteach go dtí na tosathe sin na heastíí nutha kick amach ag bhfuil a Dhúna Ngáil sní Roisin McCafferty agus ríis immerthóir peocha amach go hána éifeachta gur fadacha sinní Amy Boyle Carr chluthe maithimar cisiúd fad na parca geall a bheith ritacha seachún Amy Boyle Carr a gcónaí tá deisinis beidir ag Dhúna Ngáil ar cúlan cansan imisteach sa líntánig a bhí Yvonne Bonner sár cool ag Dhúna Ngáil ag stad cinúnach sa cluthe crothathe ag Amy Boyle Carr isteach go dtí Yvonne Bonner agus ceol buinte as an angach tá sé cúlín inis idir na fórna héana sé ag Dhúna Ngáil nád a 3 ag átha clia agus tá cuirithe lein átha clia féhrú mailte inis. Cúltain céad sco an sin ag Dhúna Ngáil agus iad ag titim siarnis chun sin na chosan seachún Lauren McGee peidir bhfuil seans ag átha clia go ríis sár chosan stig an son ag na conlig níl an chontúirt glánta go fóla ag teach amach an son go ar Harnash ach ag an deire an réiteoir a rag ar a Calís ann beag an kick séir a bhábh reminder Dhúna Ngáil agus an luch lenta ó Dhúna Ngáil os má cóir ar na cosa Harbh sás leis an taspáintas go dtí seo héana sé gona nád a 3 ní raibh mór an daine agsúla taspáintas mar sin a cuinig san cléthe strathúgad ar ard cléthe utha Dhúna Ngáil agus an buacha agus dábhrí sin bhí sin de ceartach Dhúna Ngáil a bheith agsúl le caibhlann mar sin tá Geraldine McLaughlin brúta chun talún an son agus be kick séir eile bouta bháin eile ag Dhúna Ngáil. An cúil sin ag Yvonne Bonner go cinnte treis Dhúna Ngáil a chur an ád úntaach sa cluthe cad é mar obair íon Amy Boyle Carr chun é crothú an cansa tócha go mar smachta ríise sig an son ag Dhúna Ngáil agus ag an deirmachtaí McLaughlin Cosantóir le lámh mór haimpeléirí agus kick séir mar tócha ag Dhúna Ngáil tá sé glóir cúil eile seachatí Karen Guthrie deisce siúd ar cúlín
ach ag an deire I mahamachal haig kick cúig féidir agus dahad agus seansile ag an dún an áil scór eile jaimsú agus brahan tú seo an stad cinúnach beidir an céad cúig nóid eile manar féidir le hátha clia teachtar neis le cúpla scór beisiad féhrú mailte agus an rud a heastíí nó chun an áil íanamh scórnú có eile agus fedí sin áit únta chu fad chun dul go díos na cluichí le cheannis. Kent smachta ag átha clia agus ag Aoife Kane os na crocha Kyle McCudda. Nis Carla Rowe. Sinead Goldrick, Shannon Doran na fórna darno ag átha clia tá anna cuid feice go siúd thar na blianta bhíidir an áite go mar seo thar na blianta agus tháinig idir thnáis bhúidir ceir craobh le éan darno agus an pass sin níos fear ó átha clia seachtaí Nicole Owens a is go dtí Kate Sullivan go rís sár chosanta go dún an ála go deireadtán kick séir géalta agus beic sé sin inis I bhábhar átha clia an réiteoir chun leabhar tóca le Yvonne Bonner. Nú dúireadh nót Hógant ach beic dún an áilsásta dúir cuasaí a bhuiiliú síos an son tá siad sé chúlín contasig agus carú uaire na mar sin fanta in san cluiche kick séir ag átha clia agus ag Carla Rowe for si gá chúl in san cluiche carú ceannis an uair a chun an áil díreach an seo I báirc Seán freisin a bhí an cluiche seo ach an réiteoir chun leabhart le cúpla imreoir an son na chorathan ar chéile agus beáin de hena sa teachta seach sa cluiche inis. Leis an réiteoir sásta go bhfuil gachar go bra agus go féidir le Carla Rowe an ceann ó Hógan tá breúir hí tá scóraigh tastáil ó átha clia tá siad sé chúlín chun deireadh an seo agus captaine teachta seach leis an gceann seo Carla Rowe an ceann son imethe isteach agus ag an deire Haran Trasnáin ceann a bhí tastáil go dóite ó átha clia agus an bhearna ar neistí cúig chúlín. Leis kick amach ríist Shillah Harnash ag átha clia agus go dtí seo ina kick amach réúnta mai go Roisin McCafferty ceann son imethe stré Shillah Harnash inis ag Aoife Kane tá scórin ag tastáil go dóite ó átha clia seo chun Caoimh O'Connor Garisteach Shira Heinrich go dtí Jennifer Dunn seanscin siúdar cúlín sin gá ceann mar leis de 3 second ag átha clia Carla Rowe leis an géad ceann kick séir Jennifer Dunn inis agus an bhearna leideach inis go dtí Cara cúlín. Nis Maxi Curran ag gur dún an ála Gríos ar Dave Lína tá Shillah an son ag Evelyn McKinley héana sé gwn an ála cúig Cara cúlín fós idir na fórna an scór agus an cúl cinúnach sin ag Yvonne Bonner an scór be cinú níos a cluiche go dtí seach tá dóhan ama fáchas a cluiche go seans na gcónaí ag átha clia teachtar na seo chun Roisin McCafferty teacht amach is bra le cool variation íanamh sa lá tá neo bhain agus ag an deire tá si dul lo ghuiine go duine chun cóirle tu chun son ag McCafferty chun dul trasna go dtíon taobh Sudden Fark anatá Niamh Haggerty tá dún gáis feáin de bhrú tá si tá le ghuiine fi chéile si an son ag an deire Irene Loha bearna éiscin agus teacht amach ag Brig Brewer an son tá Callie Shellan son feice ag an réiteoir sin é fearlíise Kevin Phelan seo chun tá Lochlanta gún an áil gan bh mí hástal sin tá onadí tachtasteach ar iarn átha clia sin éhar 23 Niamh Heatherton ó Chlún Tarbh teachtasteach ar barcanis an Kate Sullivan agus díreach Hará dhéanamh inis ag Mick Bohan an Town Well Turnte go loch nómad díag immerhens an tarna tréifse Tás é nómad agus begáin an son le chur leis a bheith fágus a cléthe ach tá buntáiste gcónaí Cara cúlín idir na fórna. Seachún dún an áil Niamh Haggerty ag ar an sí sir pass a seach an son go dtí Yvonne Bonner beidir go chance ar cúil eile dún an áil an ceann son imeisteach sa líon tá Yvonne Bonner a Craig agus well beag brúanis ar átha clia an tarna cúil ag dún an áil sir obair amachchas amach bhí bearnaí go cinnte a meas na gosantóirí ag átha clia chunig Bonner sin chuir sí pass cliste trasna an cúil críochnathe go snasta ag an lán tosaí Karen Guthrie agus well tá seach cúlín inis idir na fórna.
Chalí Shella, fecin son an réitor ach an cool sin ag Karen Guthrie an lántasí a tháinig isteach. Tír cúpla nómadach in bhí mé ará go bhfuil si ag úlar scór na aimimsú. Shella fan son fuite ché. Pass clist ó Bonner. Go dtí Guthrie agus tá dúna gála Tomát Lowen is Jordi McCacklan fósadal. Pass clist fad na talún agus tá tosa rúna gáil fiása go mór sa tarna treise. Bhí na cosantóirí ará sa chéad treise dhéanaidir an canú ach sa dair le. Tá fiaus go cintar na tosa tá si gaimsú na scórin agus an dá chúil sin ag Bonner agus ag Karen Guthrie treis bearna de 7 gólína chorinis idir na fórna. Is si bháin Bonner. Pass the Uhi agus Bruinson her good arnash go ha clí agus tá Bruinson Chalís Buite ag Jennifer Dunn agus began kick Sarah Masha Bucha chun Caing ag an réitor Darren Clug will den omad fantasy clé seach gúlínas mór an méid sin Willan Mishnach, Willan Cree, Willan Trid Falca ag áha clí Sinean cheist Trasna hain sin an son agus Shelevan son ag Sinead Goldrick Shakuli and Kashi Tosnur in a score agus Peter can start will go le cool moss malo mracht and Dinsa Clay Nick Owens dul chance so ag clear ach tulta stray ag dera Clay and trio counter for Elan son ag clear fi chance and son no last chance go down Bejer ag clear cool ach ag dera Clay agus for Elan tam gamach to go ni and so do she going to the coig on the Galev no kunta in me veg leshna bootori instant Clay la canish Cumar scéil go raibh á clíad teachtar neis san nimmert dar nó leis an dá chulín ag Carla Rowe agus Jennifer Dunn agus an bheard ar neistí Cara chulín ach tá Bertin Rohr ríist an arca chéile ban gún an gáil sínta Maxi Curran le Cangelar an Dave Lean agus tá seans go bheith ómist cartan is tá is go Guthrie atá sínta an son agus níl si peach sásta Loch Lenta gún an gáil chomá ag iirigur an réitor gníomh éigen tá hógant an son agus Peter Carta aigen to Haspont and Raitor can Larry Peter Lebert agus ní Guthrie bhíann ach Yvonne Bonner ag dera agus ag dera began kicks here ag áha clia agus Loch Lanta gún an gáil gan a bheith sásta leis an gine sin. Cansan má Haran lína bhábhar gún an gáil iad atá sásta leis an gabhain son agus ag dara Shelf come out an rud is táchtaí an tam gamach to gcónaí an son agus tanas golóir cinnte le feiscint measc na nimróir ag an stad se den clé 7 gúlín fós ag scarút na fórnóí chéile má come out an dún an gáil Shelf tá si den áit anna bhahar fad ach tá dóhan ama fós de dul in san clé ach ag an stad seo dhearfá go mbeadh cúlaigh tastáil ó clia má hastín ho frach in san cléthe tá Chalís Jenkinson or Carla Rowe agus an cléthe teach physiciúil in isfiú ag an stad seo agus caiith nimmerthirí in is a bheith airich chun dáhéamh kicks here le bheith ag átha clia agus big bohan is a ggéirigh an réitor go mbeadh gníomh ag an tóca aige agus a chorlaise tastáil an son ach ag an stad seo scórnaigh tastáil ó átha clia fé bhain 7 nómad fágus a cléthe agus 7 gólín a gcónaí idir na fórna. Kicks here go clean Keshinish me she'd sauce the tarfian coolin no gashin fella yibru istach níos fuide agus cool a lurg well to Carla Rowe ne hogant for she coolin on spotty chéna ó kicks there níos tuisgat ru the Dern lumka will she hain con tarfian coolin agus an bhearna laidu godi she coolin There's Carla Rowe She crying on spotty kin and níos tuisce score ag tastáil go dóitanis ó átha clia Conida chamad in son immer seo chuing an captain Carla Rowe leis an gabhain son ibrethe stác a cisiúd Haran trasnán an tarna cholína cisiúd ach níos táchtaí score eile ag átha clia agus an bhearna harnáis gotí sé cholín is mór an méid é áfach i gluthe agus ganach sé nómad agus beagán fáca in san cluthe She counts in the Brahmach and reached on an Alligator Shell of a Folk and Gent Comanson. Again, Eve Hegarty Favreau, E. Curta and Talon, expecting kicks Eric Jerry McLaughlin.
Ibre Shakan is Green Neve McLaughlin, Captain Clema Imrich Shudik Chakan Tosik, Tanya Kennedy, Tall Loose, Kinta Fos, in Kosagun and Allegan Sachet and Clare, Karen Guthrie for Shin Tarna Cooldove, Ibre Shakanson, Tashidolo, when I get in a dash, Karen Guthrie, Lenny Kito, Kansan, Ibre Shak, Shanson Sar, Cool, August Tall, Cool, Everett Trianson, I'm Shake Doning Out, Courage Shaka Guthrie, Son Gofor, Tanya Kennedy, of course, she Love Lesh, Cool Ella and Son, Ega Doning Owl, August Shin Shin and Ishmar Kiveland. Tanya Kennedy, Yibrigshi, and Counts on Ishtach, Egadera, Ach Guthrie, Crohig, August Shin Shin and Ishmar Clehe, Tree Cool, Criticular, Father Fats, Clehe, Egadun and Owl near of Ainga Exula Shin, August Cool Noman the Marshin, Fos Falka. Chat, Tong, Cool, took a Gandera, Nirvain Kesh, Nidolame, Faye. Cartigan Raytor, Con Larrett, Lesh Namuir, and Brat Glassigadera, Curran Ordaga. Agus Anish. Gair Haim, Ganain, Kesh, Daha, Clea, Toshid, Tree, Cool, Tave here. Agus Gana Kupanomad, Falka, Insan, Clehan, Cool, Shin, and Counterna, Kinta Trish. Get a fantastic Elaine Kesh, Agus and Mishnach, well. Dachare, Hamad against that shot and Cleha. Nish Cunimmer has spawned as a Gaduning Alsa Tarna Trish and Tasha the Dollar and Ouncy. Vider Cossin Toxi Kedla, Aki de Girig Roch, Agus Ouncy and Eagle Kayla, a Yenavanish, Instant Tarna Trish, Agus Eden, Odd, Unta Kerfod, Tree, Cool, Glan, Contosic, Tonic Owens, Sheen Tunson, Tosh Shella Fosins on Amy Boyle Car, the Goning Owl and Immertig Glen Unta Rag. Neve McLaughlin and Giriga Galt, taking Derek Tucker Chickadee, Geraldine McLaughlin, Sarhas Wantis to go, Ita, Ban going out, Ella Shinta, Oscore and Cool, Agus on Clehe, Chak Slach, Neil Go, and Son Lesh, Agus, and Yvonne Bonner, Giriga, Namware, Fakenturn made Rodia Titan Macfoot Fad in the park, about doing out sausage, you can clug humor and cheese, Tanis, Agus, well, better say physical attack to Shaks, Clehe, Nachwilik Tastal, Egan Stadshaw, Agus and Rachel, and Larrett, and the better Tikella. A Choristach, Elaine Court at the spawn to Goody shot. Doing Owl, Tree, Cool, Glan and Oak, they're near Morandina, Exulin and Lahaid. There's Milevogger and Nimmertuck. On the Diella, Lataka Shaker, Iran. Áha Clia agus Shani Siobhan Killeen Tachta Shach in honoured Nicole Owens for she Willinson Gakinta Tang of Alderna Kavika Ach Began kicks there of over going now look a chance of Bjarn the de Gulina corridor na four in a Kea credication Karen Guthrie for she Cooloon took a see Takashtach. Nish Karen Guthrie talking to Quidama Kenso Ordikin and Wearig Fakent and Ordagus Aaron Trasnon Sir has wanted to go on her honesty stock Pelladort and Kids go Hena Nisha Karen Guthrie Degolina Drunner Ford and Ilak Gall Nomad agus Begon down Coot of Gerta Focus the Clare Doonang Owl in Odd Anna Vaharfad Condol Godis na Clehi Lachanish Bjogd in a Heelishin Takta Shakati and Clare Tron Octashid Glon and Ukter Deguli Nasra agus Slad Carton Orira Tuka Daha Clea on Sagan Stadshaw Sinead Goldrick Shanska Shuder score and counts on a Meha Ak Maravita Swat Saha Clea Log Godisha Tron Log Urit Air for Elan Kahru Counter Stray Eg Aha Clea and Tree Coolwell and Kate County Yvonne Bonner and Tarny County Karen Guthrie and Triu Count Leonard Dornig and Tanya Kennedy Trish Guthrie Eo Crohu Agus Shinidin Tree scored Kinunuk Inson Clen and Bratica Glossa Ordaheg Donang Owl Agus Dovri Shin Common Mahasar Neil Lane Keshin Town Gowl of a Cottons on board Sean McDermott Agus Kalisha Cleha Ganava Roan took Mark Mortis agus Mark Highland ni Quirkshin is Stach Namach or Gunning Owl Mark Wilsheed Comport of Kyle Hecadis na Clehi Lachanish but will chance Dana a go clear or score Agus
an cóimart a bhí acu ins na cluichí go dtí seo gan a bheile feiscint inniuh acu ganach éon cúlaí aimse sa chéad leith acu agus in áíre níor carrick se sin in éacr lo deisianis a Carla Rowe. Gá cúlaí nó chic na éirice ach ag an stad seo den cléas dom go bhfuil cúlaigh tastáil ag átha clí beidir go sí sásta leis an cúlín beag le feiscint se chuin Carla Rowe. Ceansa áirithe cé agus ag an deire imethe staach agus Haran Trasnáin ag a deire thug se tamlín ach Haran Trasnáin. Trí cúl glán má se idir na fórna go sin a dul se go dtí am cútamh gortan sa barc Seán McDermott de Roisin McCafferty cléhanna bheit himrice siút sa cúil go na gáil Seánóna cic amach sin na brí sé mac a ríist dus na conalig tá si láidir sa cuid sin den far tá sin ag roch inis agus na cosa coní léon ceist Geraldine McLaughlin ag fécintar na rána leistigh an son tá Guthrie mas féidir an fellile chuirteach chuíoch tá dúna gáil inis sásta Shelva Cumad Niamh Hegarty siar hain si siúd go dtí Cathy Heron agus ríist dúna gáil siach nó go láidir tá cléis se bút ní léon ceist tá sin trí cúl glán chun tosa ach iad a glóir tiile scór na sláneach inis go dtí Tanya Kennedy is se fór an cúl Derna Kennedy fós a dul fel tu uig ach ag an Derran pass cúpla áirlach road an son agus ag an Derran buntáiste th náis ag átha clia siar an son tá Jennifer Dunn réiteoir ag fearre ar an uair sin im heisteach dtí am cútamh gortan son i bheith mórrán eile fáca beidir nómad nó gó agus átha clí glóir scór na Hannah Turl trí cúlína cisiú beidir an timróir is fear ag átha clíos cluthe seachadí snéad Coldrick agus tá Calí Shellan son agus banna gúna gáil sínta cóir leiis ag tastáil ach ríist an réiteoir sásta dúra cuasaí a hiúnú síos agus nuair thosnóid be kick séir tá mé cinnte ag dúna gáil dúna gáil brá sásta ag an stad seo den cluthe go bhfuil an cuma ar a scéil le cúpla nómana nús go bhfuil siad compórdeach ar a sábhín só agus in áidfá dul go dtí na cluichí leithcheannis chuir leis fós tastáil ó bheanna gúna gáileach tá trí cúl glán idir na fórna an trí cúl lúk for sin an choras go mé beidir gá nó modelle na mar sin le himmert i barc Seán McDermott ach ní léon cheist fé sár spátas tarna tréimhse ag dúna gáil dhéanaidir go má chéad le ó héh cosanta de hí Shelf golóir ag átha clia ach sa tarna tréimhse chúdar ar an ansaí higadar go raibh na scóirna tastáil agus an trí cúl ag Bonner, Guthrie agus Kennedy na scóirna cinúna a seachú na ríist tá sé seo ag teach Nórach ag an stad sin ní chiá le héidir ag gluthe rugby agus in áíre becearc McCarthy tá spáinte le tamil fada ag an réiteoir Cuomh O'Connor tá ceanta an son agus muna bhfuil carta le dul de sin ag gluthe ní lisa gom céird a heilthach carta in áíre kick sé eile ag dúna gáil be siad sásta dúraic Shelva Cumad agus an tam gail a bheith catan so iad a bheigins na cluichí leithcheannis le dúna gáil nó le cúnta na mí agus nuair ní raibh mór an daoine tar seansómh i teachta seach sa cléis seachú iad níl deir beidir lena chud scórála go fóil ach an ceann sa garthamach ag átha clí agus deise go siúd teacht go dtíon taobh Houghton Farc ach tá bhearna ró mhór eachtar tá trí cúl glán idir na fórna ní léon fanán an sa chuing tránóna dá bhrí sin tamid ag frach ar adó glán ama an réiteoire sin é fear líiseach tá se chun ligand damsaí eile beidir ag átha clí agus tá cailíos feic an son agus beag kick séir eile ag átha clia agus well tá banna gúna gáil síntan son sin í Nicole McLaughlin agus an réiteoir ag iarragar na himreóirí dúra cuasaí i hiúnú ar bhí mé rála tamil tá tanas cinnte le bra in san immert agus té fisiciúil beidir nach mí nán go minic i gluhíí na man agus ní deasan rud é ach ag an stad seo níl éon cheist nach bhfuil an cluiche buaite agus buaite go compórdeach ag dún na gáil be siad tharbh sásta leis an taspáinte tá tuú a deisianis ag Carla Rowe beidir crut dégan níos fear a chur chlár na scór si chun tart féin cúlína stócha agus nu beidir é chuirteach sa cearn óg trí nómad den amcúte gcuirta stig agus ní bheith mór an eile den immert le feiscin Carla Rowe leis an ceann sanna chuirteach in san cearn óg tá deisiste an sannach tá im nóir sa cearn óg agus lábhrí sin ag séramach a bheith ag a dúna gáil agus an ríist cúlbór a gúna gáil Roisin McCafferty sár cluthe ar fad imirice siút an tam geall a bheith caite agus
Ní mór an eile chimidán count sin a her strain son ag cool bar addition son ag gatha clia beidir cool ach ag an deire Calís Ellen kick amach sin rovar father fat a dún an aul favorúiste an son ach tá bearn rovorder na fórna be kick séir ag gatha clígus tá cinnte go dríle siad cool eile leis an iirecht ortha sá ach a ríist níor ceircamach sin fiú Dinta ag an cool bar ach ag an deire be siad sásta dúach ámavel tá siad do compórtach tríd go dtí na cluí lechanis a ní bheith go cool a dhéile ag deir na himmartha agus dábhrí sin na himmarthirí carthnáis ar an lína caiig á clia coolaí aimsú ach tá bearna áil mhór a gcónaí idir na fórna tá siad chuna coolla riil hena túil trí coolín sa clé go dtí seo ché agus tá cool uhi agus tá coolla castála bhatha clí agus don go bhfuil Mhór gúna áil carthit an farcan son ag deir na himmartha carta a spánta ag an réitóir ach begáí déanach an cartaí a spáint don gurbí Evelyn McGinley tá imethe an farcan son ar carta ach ag an deire seachúing á clíad tá coollaigh tá stáúhan count son imethe trasna cooltá immart fós an deis son ach ag an deire an postapúlta tugan tarnáis ar an deire críicna sa líontáin ag a Carla Rowe an captain cool déanach Máise ag átha clia ach in áíire an táimeistigh le fada tá cúil nó dam cútah gorta imartha agus níon bheith mór an eile dúna gáil taobh le cethir ach tá sellmhá agus is dún gur bé seo an immart deirigh ag chiimiid an son an kick amach ag an coolbar go dúna gáil agus tá mí chun leanúnta raig bout a bhain eile kick Cyril an son feice ag an réitóir agus seachú átha clia bhfuil teacht ar níor a dúig míúilta gan an dúg sinní an ceist Carla Rowe for an cool Dirac an Sundovach Sar Cossin a ríiste go dúna gáil agus seachúing iad bout an Ellen Council well níl sé Glanta go fóil an réitóir fécant ar an órdor Dimna Macwil Shane nó Dimmerach tá Adó Gerrig Shaitan so bua dramatúil bua gan cuine in áíire ag a dúna gáil ach bua gan éon ceist a bhí tailte agus tailte go maithachá 3-7 ag a dúna gáil Héna seacht ag átha clia sí dúna gáil ag dulraig go dtí na cléí lechanis Sartha swantas ó heh cosanta sa céad le ach insan tarna tréimh sin 3 cool lúchfar Yvonne Bonner leis an céad ceann Karen Guthrie leis an tarna ceann agus Tanya Kennedy Creeknú an siú cool do dúna gáil rud a chilín go bhfuil siad cáilethe go dtí na cléí lechanis an sá an scór deirig a Borg Sean McDermott i gura drama rúis 3 cool agus 7 gúlín ag dúna gáil héna 7 ag átha clia Gujak Sharnash agus tá Sharnash dúna gáil agus a Garra Sheeson son Trasna hain si deisiach dúna gáil an tar coollaigh an deire Haran Trasná ag Amy Boyle Carr bhí roiint marthóirí seomraí festis deisenis ag Carla Rowe an captain leis an pass amach an sá deis ag gatha clia an council nimethe Stock agus ag tús an tarn tá tugasteach Máise ag an risin níor hosan sí an cléthe Máise an Hara dhéanamh ag gatha clia tá deis an son ar scór eile agus an council Haran Trasná an a ríist na park a geileh ritacé seachung Amy Boyle Carr gcónaí tá deisenis beidir ag dúna gáil ar cool an council nimethe Stock sa líontáin ag a bhí bá Scoring tastal go dóte á clé seachún Cuomh O'Connor Garra Stock Shira hain si go dtí Jennifer Dunn seanske siúdar coolín sin gá ceann mar Níomh Hegarty ag ar anúnsaí sir pass seachán son go dtí Yvonne Bonner beidir go chance ar cool eile ag dúna gáil an council imethe Stock sa líontáin tarna cool dubh Ibre Stock son tá siad duló chuna go dtína deisina sé Karen Guthrie lena kitóg Canson Ibre Stock Shanson sir cool agus tá cool Everett Canson a mehead trasna cooltá immert fós an deis an sonach ag an deir an postapúlta tugan tarnáis ar an deire críicna sa líontáin ag a Carla Rowe an captain